Ahí está. En estos momentos vamos a apreciar cómo suena una cachetada según los efectos de los ratones. Mira, Eva. Te tienes que hacer así, ¿eh? ¡No, que me iba a pegar ella! Dale, ves. Efecto de cachetada. ¡Ay, pero se nos olvidó el sonido! Efecto de cachetada. 3, 2. Ahora la otra porque ya me quedó pudriendo. ¡No, ella! ¡Ella! Pero no se escucha. No se escucha. No, no se escucha. No se escucha. Cabrón.